Raithubo ga Rapiu tudi sakiu-e, haichiujiu thainai chun aniuniu phui machalubo Bible bam haisiniu sai, Madukhaibo padum 2 gu chalariang 1 gasu 7 katang. Madukhaibo padum 2 gu chalariang 1 gasu 7 katang. Haichiujiu iniu pakiu khaine. Ephesa phumling ga bambo maza khuga raokhaibo haise paben majat lam chagan chania thinlujiu kachia mibo chania ronna tadmariu bambo piu khugasu-e. Naliuniu maranjiu bambo, ginsijiu bambo khatdi kamkhai mibo hina Iniu si-e. Nangliuniu kasamaidungtu khenglu lakjiu bambo khatdi lalang tadmai mak tadi paliu ronna lalang tadmai-e chiujiu dinmaitu kawi kasa matadlujiu paliu arat silujiu bambo Iniu si-e. Naliura ginsijiu ajeng ganiu chariu khengsao makjiu bamme. Chiudi naliuniu karaiga atu lungsabo kumjiu lungsa tamibo jengniu amaning makge. Sijengniu naliu dechiujiu kaomibolo chiubo maning lujiu naliu lungli-lulo khatdi naliu tien karaibo tien tienlan lulo. Naliuniu lunglilu maksai I wangjiu chamibung pabam gasu khoi kali mine. Chiudi Iniu Nicolaitan maitu marengbo kumgapjiu naliudi mareng bambo sira naliu khuga bamme. Phumlingdungga hiupuina niu dinbo si pakon kathiu hina chiululo. Kangambo patura Tingwang gu karingga bambo saili singbang gasu kiura I pikhai bine. Haichiujiu aniuniu thainai haibo Madukhaibo gu ladbam ga aniuniu haichiujiu phuide sai, aniuniu haibo Madukhaibo bam haiga aniuniu phuibo tingga seven church, church chania haiga aniuniu ngaolu-e. Church chania, aniuniu haibo church chania haise thainai aniuniu phui-e sai, Turkey, Middle East ga maksai tuhoi present Turkey chiubo haiga haibo church dungse karaiga bamniu-e. Chiudi tuhoi sia, tuhoi thiujiura haibo church dung hamane. Chiudi aniudi haibo church dung gasu aniudi kawang mai-e chiuboga aniu maola sudi palamra haibo church chania gasu chiujiu kadihpiri pake madaiga chiujiu, Tingwang gu rachamse sensia tadkhai mibo aniuniu ngaojiu bamme. Haichiujiu thainai haibo ladbam haise Ephesa ga, Ephesia maidungtu Tingwang niu John khugasu chiujiu, sailad cham dinkhai kamibo, maksai paniutu katinkhaibo cham haiga dinkhai kamibo, aniuniu haichiujiu haigasu ngaojiu bamme. Sai aniuniu sirabo, thainai aniuniu haigasu katilu rabo khatna de, sai sijiu aniuniu haiga, haichiujiu i ga, haichiujiu palujiu aniuniu dinkhaine. Ephesa maidung phumling haise raiga chiu dinne, naniuniu kam bambo ngamkamdung, naniuniu tien bambo ngamkamdung, naniuniu maranjiu bambo, ginsijiu kabambo khatdi kamkhai mibo hina Iniu si-e. Palamra haiga raibo Tingwang niu de dinlo sai, Ephesa maidung, naniuniu kamjiu kabam, naniuniu ginsijiu kabambo, naniuniu aleng jengsu maranjiu kabambo khatdi naniuniu kasamaidungtu khenglakjiu kabambo, kasamaidungtu tolerate thiu makbo, si pakhiangse I si-e no chiujiu Tingwang niu Ephesi maidung church tu paniu dinbo-e. Haichiujiu naniuniu lalang tadmai chiulujiu kawang mating matudi simung tui nang naniuniu phuilujiu, oh, haise Jesu Khrista khaomai siakge, haise Jesu Khrista khaomai makge chiubo sidi naniu si ngambo Iniu si-e chiu dinne. Haigasu aniu katilu rabo khat siniu de sai, raithubo aniu sirabo khat siniu, Tingwang niu nang aniuniu kam bambo ngamkamdung hina, nangniu Iniu tien bambo ngamkamdung hina se thainai, nangniu kawi tien tien matingga, mainiu nangtu sikhai mak bam talakge, nakikhun nangtu sikhai mak bam talakge, nagu society niu nangtu sikhai mak bam talakge, chiudi Tingwang gu ladkeng niu dinkhai kami kumjiu thainai Ephesi church ga, Ephesa church ga dinkhai kami kumjiu Tingwang niu thainai nangtu tu din bamme. Nang Iniu agu society leng, agu community leng chiujiu nang changam kam kabam haise Tingwang niu sijiu bamme chiu-e. Sai nang Iniu gimjiu kabambo, kasamaidungtu ainiu arong makjiu kawi tien tien le ainiu matanjiu kabam hinase, nang Iniu kam bambo ngamkamdung haise Tingwang niu ngaojiu bamme, Iniu niu gu gimsi hina ngaojiu bamme chiu dinne. Haichiujiu haiga aniuniu sisan rabo khat siniu Tingwang dinne, naliuniu kasamaidung, naliuniu lalang tadmai-e chiulujiu wang maidung tudi naniu haichiujiu lalang tadmai chiu wang wangbo tudi paniu haise pachang ma paling mailo chiubo sidi naniu si. Haigasu aniu sirabo khat siniu point khat siniu, nang Iniu kam bambo kawi ngamkam si mainiu ngao mak bam talakge, Tingwang niu nangtu si, atu sikhai bamme chiubose raibo si-e. Paniaboga aniu sirabo khat siniu de sai, thainai aniu haibo kadihpiri hungba matingga wajiuga false teaching dung, kakanikbo teaching dung, katikhaidung thainai Jesu Khrista gu Bible gu ladbam su kati katibo chiudi maji majibo kum chiudi aniu simakbo tingga sisiniu aniutu maji kama npuiga haichiujiu lead thiu bamniubo maksai mazang bamniubo aniu keng thainai kadihpiri padjiu bam kamakbo makge. Thainai kadihpiri kem dai wachiuga false teaching tadjiu bamme. Thainai miracle tatien thiu masai Jesu Khrista suang, Jesu Khrista tu suangdi thainai miracle kamjiu kabam maidung maksai, maisuang habo ngamkam kam maidungtu paniu saisui kamibo chamai keng tam thainai Tingwang tu phiu maniu thainai prophet tu phiu kamibo, maisuang kahabo ngamkam kam kami, kam kamibo saisui kamibo di thainai aniuniu kadihpiri bam kamakbo. Sijengsu nang i thainai mathing siradi pageng bamme chiubo i dinkhai sana ni-e. Haichiu nang i thainai hai lung bambo lunlungga aniu thainai pachang palingjiu Tingwang khuga matip sijiu thang nang thainai aniu sibo kakanikbo maksai false teaching gasu aniu di marijiu lung ngam raleng. Sibo jengsu aniu thainai Tingwang khuga gutsan raleng, Tingwang gu ladkeng tu simui siakjiu aniu lung raleng di thao bam siak-e chiubo di dinsan khalan ni-e. Palamra Tingwang dinne, nang aniu gu ringtingga, karaibo John padum 4 ga 1 ga phuisai thainai nang aniu gu ringtingga aniu maitu matad lulo chiu-e. Pa miracle kam bam talakge, sailad din bam talakge, maksai kam bam tadi aniu thainai matad ra pageng bamme, sira pageng bamme, pasai Tingwang khusu wangmai, wangmai mama, wangmai lo chiubo sai aniu sira pageng. Palamra Matthew gu ladkeng dinne, parasi gasu aniu si lu rabo-e chiu lam madi. Sibo jengsu paniu gu rasi, paniu gu lunlung de chiulo, paniu gu mun gara choi bam talakge tadi paniu gu lunlung de chiulo chiubo aniu thainai Bible niu aniutu judge kamlo, matad lulo chiubo di aniu sira pageng bamme chiubo di haichiu khaisat kani-e. Chiu paniaga aniuniu phuilam matingga Tingwang niu, haichiujiu aniuniu pakiubo tingga 4 gasu aniuniu haiga phuige. Chiudi naliuniu karaiga tu lungsabo kumjiu, lungsa tamibo jengniu amaning makge. Paniaboga 4 gasu aniuniu haichiujiu kenkiubo tingga Jesu Khrista niu Ephesa church maidung-e. Haichiujiu dinne, naliuniu karaiga tu lungsa bamniubo si, lungsa tamibo jengsu alung thiu-e. English lam dinne, I am against you. Palamra naliuniu atu lungsa bamniubo, karai gu riangrui bamniubo sise thainai hame chiujiu Tingwang niu Ephesi church dinne. Thainai aniuniu haigasu paniabo gasu aniu sira sira nang i thainai maitu matad ngambo mai thiu bam talakge, nang Bible pa bam talakge, nang wahina bam talakge chiudi Tingwang khuga bambo pariangrui relationship sise nang aniu khuga, aliu khuga thainai hami tasai, Tingwang niu thainai di Ephesa church deng kumjiu alung makge chiu din sune chiubo di aniu sira pageng bamme. Thainai aniuniu silan matingga wakhat phui, wakhat silan makhat san delo sai, duty nai responsibilities. Thainai nang iniu church kam, church tad bam hai, thainai nang iniu Bible pa bam hai, pa ma daola pa bam ma maksai pachang palingjiu Tingwang tu lung kasabo jaojiu nang pa bamlo chiubo aniu sira pageng bamme. Haichiu thainai duty fulfill thiu bam ma maksai pachang palingjiu Lord, Rapiu, i nangtu lungsai chiu thainai sibo lungsabo lungchun daobo nang i thainai Tingwang kaphiu bamlo chiubo sira niu maning lan raleng thainai aniu pageng bamme chiubo di dinkhai lan ni-e. Haichiu thainai aniu gu Tingwang Jesu Khrista niu nang aniu tu kungkiubo lung jengsu thainai kadihpiriga tingkum 2000 masuangga nang aniu lung, aniu gu ringtingga bamniubo karaiga Adam panai Eve khuga, Adam panai Eve nai Tingwang sibo Eden karengga paniu pariang parui kawibo thiujiu bamniubo, relationship bamniubo paniu khuga maksai, Tingwang niu paniu khu communion paniu khuga haichiujiu paojiu bamniu wan si Adam panai Eve tu nuan Tingwang tu kadin piu kamakbo jengsu thainai sibo riangrui Tingwang panai chamaina khuga bambo riangrui se pang kamibo jengsu thainai Jesu Khrista tingkum 2000 masuang wangjiu nang aniu gu ringtingga thainai, aliu gu ringtingga sibo riangrui se paniu pazai nung haliu nang aniu leng thainai sibo riangrui se haichiu thainai jum mathuk khailan bamme, reconcile thiulan mine. Sai thainai Tingwang niu aniu khuga sibo riangrui ga aniu chap matip raleng Tingwang niu thainai aniu tu kulanjiu bamme chiubo dinkhai ni. Nang aniu gu spiritual journey, aniu gu spiritual journey ga aniu thainai chiu phuige. Raiboga nang i Tingwang tu sijiu lungbo tingga, maksai Tingwang tu ainiu lutaobo tingga, maksai angam dao makbo jengga, maksai iniu kamne chiubo kangam makbo tingga, Tingwang khu maniu khaijiu Tingwang khu kheng tingga, Tingwang niu pui le khaibo tingga, aniu siga tingga Bible di pai, fasting di kamme, maina tu kamlo chiu makge, maksai Alungchun gutjiu Tingwang gu ladkeng di panibo. Alungchun gutjiu kakheng di thiunibo. Alungchun gutjiu wahina Tingwang niu jengsu pipadbo, wahina se Tingwang niu jengsu aliu kakambo aliu bamme. Chiudi Paul niu dinkhai kami kumjiu, Galati maidung dinkhai, hai Galati maidung, kapangbo Galati maidung, naniu hiupuina gasu sulun thainai mipum gu dami jiu ma, dekumjiu thainai nang aniu di karaibo relationship nai, thainai gu relationship, thainai riangrui Tingwang khu kabam nai, tadkami wan-ga nang aniu khu kabam niubo riangrui si chiu bamlo chiubo nang i thainai maning lad raleng pageng maning chiubo dinkhai ni. Abraham nai Tingwang haise pariang parui kawi mathiujiu, panai gu relationship su wijiu, khatna khattu kungjiu lungsajiu lung maniu-e chiu-e. A.W. Tozer chiubo haichiujiu piuniu karao kabamme siga pandine. Abraham panai Tingwang gu riang hai wijiu wi bini chiu-e. Chiubo tingga Tingwang niu Abraham dine, Abraham yo, I naleng nana lungjiu nang nakai ni kikeng lung rabo no chiujiu Tingwang niu Abraham khuga ladriat thiu. Jiu Abraham Tingwang kamibo tingga thainai, Abraham Tingwang kamibo tingga thainai Sarah di tingkum 90 hen kamibo tingga thainai, pana pawan lungga, pana haichiujiu bamsude. Pa pawan khung misude, chiujiu paniu pawan haichiujiu watheng makbo lung haichiujiu paniu niu tingkum wachiu kham saiga Abraham pana lung-e, Isaac tu lung-e, Tingwang niu paleng panai naleng jengsu Isaac pikhai-e. Siwan ganiu haiga phuibo tingga Isaac tu Abraham panai haichiujiu Sarah leng chiujiu panai leng chiujiu Tingwang niu kalen chiujiu pikhaibo tingga, A.W. Tozer niu chiu dinne, Abraham haisiniu karaiga pana dao kamak tingga Tingwang tu pao chang pao niu chiu-e, kung chang kung niu chiu-e. Tingwang siniu Abraham tu, Abraham nang di kam bamlo sai, Abraham niu sibo gu kenkam haise minute 20-30 kenkam chiu-e. Haichiujiu iniu phuibo tingga thaidao nahdungniu maksai thaidao gu akhang aliumdungniu, aliumpuiniu akhangpiu tu, nang dechiu bamlo chiujiu phone ga call thiubo tingga, sibo gu answer se, yo, i wi bamme chiu loi rabo. Chiudi, nang dechiu bamlo chiubo ga aliumpui siniu, yo, John bongsu gu mari delujiu pa dechiu bamlo, tuhoi dechiu bamlo chiu bamlo pa minute 10 sibo mari dena leng rambo jiu. Wa gasu sibo akhangpiu se, sibo aliumpui tu se papuiniu call thiu sai, papiu niu call thiujiu, nang dechiu bam ha chiujiu, ai wi bamme, piu di phone kamtan chiujiu pide bam talai. Chiudi akhangpiu siniu call thiubo jengsu, lung kasabo riangrui jengsu thainai pao si, pao tap rao jengsu pao bamni. Sikumjiu iniu haichiujiu maning khaibo tingga Abraham panai Tingwang haisidi pao haolu se pao, haichiujiu Abraham sidi pawan gutjiu Tingwang niu kapibo palamra Tingwang tu Abraham di kungbo jengsu. Chiudi tuhoira, A.W. Tozer niu tuhoira delo sai, Abraham siniu pana Isaac tu daolubo tingga, Tingwang niu Abraham nang dechiu bamlo chiubo Abraham niu shortcut answer pisude, Abraham, Tingwang yo, i wi bamme chiulujiu pana Isaac tu chiujiu thin mara sude chiu-e. Tingwang siniu patu paolan paolan mating Abraham se, Abraham gu kengkakbo se pawan theng wang mane kengkakbo se, dagu lunlung kumjiu kengkak tamlo, da kumjiu riangrui bam ta kamibo ngaobo tingga Abraham tu Tingwang niu nai khat dinne, He Abraham yo, tadlujiu sibo Mount Moriah ga nana se aleng jengsu katkhai milo chiu dinne. Aniu gu haichiujiu, alad ga din matingga, Abraham yo, iniu naleng kapibo kalen chia leng piladlo chiu. Chiubo tingga aniu niu phuibo tingga Abraham yo pa kadin piujiu tadra tadle, kadin piu tadlu Mount Moriah tadle. Chiubo tingga Mount Moriah tadlujiu kadin piura piu no, nang aniu makum matai khe. Nana tu, nana tu Tingwang niu thainai, sunnai nana tu aleng jengsu katlo chiujiu nangtu atu dinne sai, aniu di yo chiu chiusuniu di alungchun ra magen chiusuniu palamra anah tu kamsar bi Abraham niu ting kami wan-ga pana dao-e. Sarah pana lunglan suma lunglan la suma si makge. Abraham gadi i na i te maning tingga Abraham niu kadin ra piu niu palungchun ra pa chari wan tadi sui ma. Anah khangkhat khangkhat Tingwang niu pibo di Tingwang niu khenglan mirai chiu. Chiudi Abraham niu tadlujiu panah tu kamshat raleng, panah tu kad raleng Mount Moriah tadlujiu kamchan niu kaheng thadpad kamchan niu kam matingga, Abraham yo, kam mane, namasuangga chiujiu miriak bamme, sibo kami tu nang, sibo miriak tu si nang aleng jengsu katkhai milo chiubo tingga chiujiu Abraham niu panah tu kamshat mata mibo katpa kama mibo aniu ngao-e. Chiudi A.W. Tozer niu haiga karao khat ngao-e de saipa Abraham niu Sibo naise, sibo Mount Moriah gase, wakhat lesson kadibo paniu katilu-e chiu-e. De lesson lo sai, Tingwang tu suang, pikhaibo piu suang, kapibo pot tu, maksai Tingwang tu suang iniu Tingwang gu kalen tu lungsa nkiu kamiu si i mao-e chiujiu paniu realize lujiu, paniu maningtao lanlujiu, sibo nai gasu Abraham panai Isaac gu, Abraham panai Tingwang gu riangrui haise tansanjiu lunglan mine chiu dinne. Iniu haichiu phuikhai tingga pachang pangge thainai aniu gu ringtingga, Tingwang niu nang aniu gu ringtingga, aniu nah pikhaibo tingga, aniu leng job pikhaibo tingga, Tingwang aniu leng jengsu, aniu leng jengsu changam pikhaibo tingga, aniu leng wakhat pikhaibo tingga, aniu situ kungkiu kamibo wan, Tingwang khuga karai gara aniu kapjiu khengbo chiudi, aniu leng gift khat pikhaibo, aniu nah tu kungkiu ma, aniu ngam tu kungkiu kamibo, aniu gu ringting gadi thainai kahabo makge chiubo jengkha lani-e. Sai, nang aniu gu ringtingga thainai nang ngam tu kungkiu bamma, nang nah tu kungkiu bam nang, chiubo sai aniu silujiu thainai aniu Tingwang khuga lungli raleng pageng bamme. Wakhatjiu nang aniu di Abraham kumjiu aniu niu tad kami wan-ga aniu gu ngamkam, aniu gu changam tu, Tingwang niu pikhaibo kalen tu, Tingwang tu suang kungkiujiu bamniu sai, nang aniu di Tingwang niu haibo madu khai kamiu tingga, sijengniu naniu dechiujiu kaomilo chiubo maning lujiu, naniu lungli lulo khatdi naniu tien karaibo tien lan lulo. Si naniu karaibo tienkam karaiga akhuga kabambo pariang pari gasu naniu wanglan lulo chiubo di Tingwang niu dinkhaijiu bamme. Haichiujiu thainai haibo wan-ga aniu thainai aniu niu corona gu raret pajiu kabambo haibo wan-ga aniu niu haichiujiu Tingwang niudi nang aniu tu pariang parui haichiujiu aniu gu bamna raleng pawan pijiu ma chiudi i maning khalan ma khatdi bamme. Palamra thainai wachiu kha aniu ngamkam kadihpiri pakeng taiga office ngamkam gu pagu paleng paleng pu kam mibo thainai chiubo tingga Tingwang khuga spend, Tingwang khuga pawan spend time kathiubo se aniu tamla tam mine. Aniu niu phuibo tingga ministry kakam maidung, aniu charatin kakam maidung katangbo, aniu charatin leng chiujiu, charatin kang kang kam Tingwang khu kakheng thiura wan tam kamibo, Bible para wan ha kamibo. Chiu Tingwang niu nang aniu tu masen haira, Tingwang khuga pachang palingjiu pawan spend thiu mai suilujiu, pangam kamniu tadra masenbo-e. Mai khangkhat niu chiu rakhoi kamibo ministry for God and ministry to God chiu. Tingwang leng jengsu ministry khatdi Tingwang khuga ministry chiu-e. Thainai aniu gu phuibo tingga Tingwang leng ministry kakambo thainai kadihpiriga aniu gu ministry kakambo di Tingwang leng ministry kambo keng mane. Tingwang khu kakheng thiubo wan, Bible kaba wan, Bible kabambo kakheng thiujiu fasting kakambo wan si thainai Tingwang ten katenmai chiu maidung aniu sadi tam kamibo suma kejiu ngaojiu bamme thainai ministry leng nkiu church planting jiu preaching jiu chiudi kakheng thiu keng makbo, Bible pam keng makbo. Aliu niu Martin Luther King niu chiu raokhai kamibo khat bamme. Martin Luther King niu ne, thainai i kangam katai jiu sibo jengsu i thainai ra pungkak sum haise kheng thiulujiu tadrabo-e chiujiu paniu raokhai kamibo khat bamme. Sikumjiu thainai great reformer, maksai Jesu Khrista papum siak haisidi Tingwang khuga pawan haichiujiu spend thiu mai suilujiu pa chon, haichiujiu pangam kam maringpui tingse kambo-e. Chiu thainai nang aniu di Tingwang khuga relation tu Tingwang khuga pawan spend thiubo, Tingwang khuga lungsala, Tingwang khuga gut matipjiu lungraleng khatdi Tingwang khuga pariang pari kawibo bamraleng nang aniu di pathao siak-e chiubo di thainai haibo madu khaibo cham di aniu tu katikhai lanjiu bamme. Haichiu nang aniu di thainai aniu gu Tingwang niu pikhaibo gift tu kungkiu bam sai, nang aniu di Tingwang khuga kalan lan lukhe, aniu lungli lan lukhe khatdi haibo wan-ga aniu di Tingwang khuga Tingwang niu pikhaibo lockdown wangga pawan pibo aniu di Tingwang khuga pachang puijiu pawan haise spend thiusan lukhe chiubo di dinkhai lani-e. Haichiujiu aniu niu pakiu lam matingga, chiudi Iniu Nicolaitan maitu marengbo kumgapjiu naliu di mareng bambo sira naliu khuga bamme. Chiujiu Tingwang niu Ephesus church tu dinne. Naliu niu Nicolaitan maidungtu haise mareng chiude. Nicolaitan maidung haise naliu chiujiu research kathiu maidung kasiamniu dinne, dinne lo sai, paniu haise kasa ngamkam kani kam bamdi, kasa ngamkam kani kam bamdi aniu niu tenrabo ngamkam se tenkhai makap loide. Ka church tu bamsu loide. Maksai aniu niu jaosa kamdi khai kam bamdi, aniu niu kamrabo ngamkam poi-poi se kam bamdi sai, Tingwang khuga gutsan sira pageng hai wang makge. Tingwang leng jengsu aniu niu pipad bam sai, Tingwang leng jengsu aniu niu kam bam sai, aniu niu kamrabo ngamkam, haichiujiu aniu niu lungmao lungmeng bamdi Tingwang aniu tu kuak khai mirabo-e khatdi aniu tinggen di ngaorabo, tinggen di gurabo-e. Wang makge chiubo. Thainai aniu gu kadihpiri phui tingga, aniu thainai king bamme, kam kani kamdi ni Christian thiu kami sa sijiu tinggen di gu gurabo wang mana ga hai chiubo lamga. Chiujiu iniu dinkhai nibora, naniu niu sibo ngamkam tu mareng. Thainai aniu di haikumbo mai, haikumbo lulung ganiu di, haikumbo lulung ganiu gut mara pageng bamme. Aniu thainai Tingwang tu lukhai masai pachang palingtu Christian thiura la pageng bamme. Nang aniu Tingwang khuga, aniu niu church pazan tara tadungbo, fellowship tadbo, chiudi kadihpiri lulung ganiu kaolun kaolun bamsai, sisiniu aniu leng tinggen di tara leng puiga aniu leng jengsu kakham thiusu ma chiubo di leng kalan ni. Sijengsu aniu thainai church ga aniu tadbose aniu lungchun gujiu pastor niu palung pom nejiu kama daoluge chiujiu aniu tadmi tage chiudi, tadmi luge chiudi aniu niu kambo ngamkam tu kachang kaniu Tingwang tu lungsabo jaojiu aniu tatien thiuluge. Tingwang niu pipadbose aniu lungsabo jaojiu pipad lukhe chiubo dinkhai ni-e. Phumling dungga hiupuina niu dinkhaibo pakon kathiu hinang thiululo. Thainai Tingwang niu haibo ladkeng dinkhai bambo haise naniu kon bam sai naniu kon siniu kingmui lulo chiu Tingwang niu. Haichiu naniu niu wagajiu haibo gasu naniu niu ngamjiu wang sai naniu niu saili simang gase naniu niu siga padam lu macham rabo-e, naniu niu si saili simang gasu kiu macham rabo-e. Tree of life, karingbo simang su naniu di thiu rabo-e chiujiu Tingwang Ephesi maidung dinkhai. Sikumjiu thainai nang aniu niu di haibo ladkeng, Tingwang gu ladkeng king kalu kum raithuboga naniu sirapsa Tingwang niu nang iniu kamjiu bambo ngamkam tu haise ngaojiu ne, nang tu mainiu, agu society niu, agu family niu tu sima bam talakge chiudi Tingwang niu nang iniu kawi teng kam bam haisira Tingwang mahim phuijiu Tingwang nang tu ngaojiu bamme chiubo sira bamme. Paniaboga nang aniu haise karaibo lungsabo, karaibo riangrui ga thainai bam mahalo chiubo silujiu Tingwang khu gutsan dana aniu di lunglu khai chiubo chiujiu dinkhai lani-e. Dinpad kamibo Tingwang ladkeng khatdi chiukhai kamibo mathiu riga Tingwang niu dijiu thoidam pikhai mathiu malo. Thank you de.